Hello, tuni Kuki News in vejouse nabonchauvin lemna hiuvin, tunin jong houlimna chomcha hin nei kit u hitin. Gamsung boina ho, jat chom chom ho hi ihei gam u hitale akilom in, hijeh a chu tuni hin topic khat hin sem u hitin. Kuki ten isuhmil gam u tam ti hi topic khat hin nei u hitin. Chule Meitei ten tua hi kiphinna ding point khat anei kit tauve. Kiphinna hin nei kit diu ahi. Hiche chunga hi Kuki chaten itobanga kigotna inei uvam ti pa hi ikithah gel diuvin kideisah in, hijeh a chu tunia hiche topic hung kibol ahin. Meitei kiphin kit, Meitei te kiphin kit ta ding ti ahin. Meitei ho hi tua hi nasatah a kigotna anei u ahin. Ajeh chu phat masa a jong chu kigotna phatah anei uva. Sangai Festival amaho gamsunga kimang ahin, ahinla akiphin nau chu ivet na hile Kuki chate gamsunga hung kiphin uva. Hiche akiphin dungjui uva chu agamsung uva akho ana nunglo theilou ho, Kuki chaten ina deldohna ho ahiloule Kuki chate kicha a ana dalhahna gam ho chu tua hi Meitei ho hin kho ijat ham khat ahin lolut u hita chu. Hiche ho hi Kuki chate district sung ahin lolut u, Kuki chate gamsunga hung chenglut u hita chu. Ahivanga tuni chan geiya Kuki chate ivet na hile lamkai hon tohgon ima nei dih lou, mipin jong khohsa louva, hita chu thipbeh a kium kit jing ahin, ahinla ihamdoh u le buffer zone, border itiuvin. Eiho agamsung uva che ding lunggel jong kinei lou. Ahinla Meitei te hin aphat chenga hi Kuki chate hi eijou lhep uva hita chu Sangai Festival agamsung uva umpi chu eiho gamsunga hi kiphinna jat chom chom ahin nei uva. Success tah a agamsung a kinunglo kit thei u. Ahinla eihon tuni chan geiya ikho uva nunglut ding jong kigo lou. Haosa khenkhat in jong pan imacha la dih lou hita hi. Kimo um jing, inam sunga talk nei, SoO hon talk anei pou le kimu jing ding ti tobanga hi lunggel inei u ham la akihe tapon. Thil khat chu mihem khat in apoimo teng le bou hin thil chu ithumna ten jong ipi ahin. Ahinla thum thei ahi nai tia chu ithum meimei uva, ipoimo behseh lou uva ahile chun koiman eipeh lou ding ahi ti pa hi ihetthem na diuva ihin sei u ahin. Tuni 11 December 2025 ahitan, kum le lha jong hung kichai vah ding ahitan. Hijeh chun kanam mite ho ikhah phat u ahitai. Tunia hi igenthei ihahsatna ho tampi ihei u hitam ti ho jong hi neokhat reminder type ma sei ding akinom in, hijeh a chu hiche video ihin sem u ahin. Aban ban in hin sei u hitin gave leu hen. Tua jong hi Indian President nu hin nini sung cham dinga Manipur gamsung ahin visit ding ahin. Manipur gamsunga boina ichan ham khat ana um vanga hi Prime Minister ahin, President ahin, igam boina chungchang thu sei dinga hi koima hung jin khalou ahi. Tuni chan geiya hi PM pa khatvei ahung vahlut nei ahinla iboina chungchang u imacha aseidoh lou ahi. Ama jong project ijat ham khat thenso dinga hung vahlut ahi bouvin, tua jong hi veleu hen. Hichea Indian President nu jong hi, President Murmu jong hi, nini sung Manipur gam ahin chot ding ahin, hichea jong hi gave leu hen, ama hin project kisem ho hi vetlhahna ahin nei ding ahi ti ahin, ahinla Meitei ho hin tua hi nasatah a kiphinna anei kit uva. President nun gamsung ahin vil dinga ahile keihon boycott, shutdown, total shutdown kabol diu ahi. Hijeh chun ahungna hi kalungkim pouve, kagamsung uva boina hiche chan gei umta, tuni chan geiya imacha thulhuhna umlou, imacha thuseina anei poi tia hi kiphinna anei u ahin. Hiche tobang hi eiho Kuki chate joh in ibol diu dol tah khat ahin, ahinla eiho hin tua hi Jan hi video ana ve ho chun ihet diu ahin, Kuki chaten, Kuki Zo Council in welcome abolna ho jong chu imu diu ahin. Eihon Meitei ten adal uva ahile, eihon welcome ibol u. Amahon welcome abol uva ahile, eihon idal u, ti tobanga hi opposite ngen a hi na itong uvin. Ahinla, itobanga toh ding ham, hitia hi bol leu hen kilom ding ham, kilom lou ding ham, ti hi hoitah a igel toh lou dan uva hi aumin. Tu le tu a jong hi Kuki chaten President Murmu hi phatetah a welcome kibol a, Meitei ten dodalna nei a kiphinna anei u ahin. Amasa a Sangai Festival a kiphinna anei uva, agam sunga anung lut ho chu hiche tobang type ma chu tua jong hi part 2 ti type ma hi kiphinna ahin nei kit diu. President nu hung jeh a hi, hung kiphin diu. Igam sung u ijat ham khat hi ahin nunglo di, ahin nunglo kit diu. IDP agam sung uva hahsatna gentheina toh ho hi mun khat a alhuhna ding khat chu point khat ahin kideldoh kit diu ahin. Ahinla eiho Kuki chate galjam kiti jongle, eiho mi 10 ijam nauva hi amaho mi ni tobang hi galjam tobang ahi bou uvin. Hitia chu ihahsatnau 80% tobang hi amaho sang eiho kigenthei ahi. Ahinla tuni a hi eiho hin thil hi eiho hin pohnatna tupgilna hi inei pouvin. Thil khat hi ibol u le, ibol teng u le nasatah a ibol uvin ahinla thil hi asot ji poi. Hijeh a chu tu chunga jong hi ikiven phat u angaiyin, President nu hungna dinga kiphinna aneina chung uva hi Kuki chate chunga itobang tohgon ahin nei kit diu ham ti jong hi seithei ahipoi. Hijeh a chu, ahithei chan a eiho Kuki chaten jong kigotna inei uva, phatetah a pan ilah diu hi, avel a ihung kihetsah u ahin, hichea jong hi gave kit leu hen, Meitei BJP MLA khat in Kuki chate ahin vil lhai ti, imacha boldoh lou pi chu ama hi Kuki chate IDP hin vil lha jongle, aphatna ding jong aseilou, asetna ding jong aseilou, aban le Kuki relief camp ahin vilna a jong cheng khat jong asen lou. Aneh diu achah ding ho, hiche chan geiya kei kahung pan ding ahi ti ho jong imacha sei deh lou ahivanga chu, amin a chu iga vetna hile chun, Meitei MLA khat in jong Kuki chate tuni chan geiyin angailui, avejing nalai e, avil lhai ti chu hiche um hi chu. News muntina kisoi chu nanghon jong nana mu diu katahsan in, national media ho chan geiya jong hi kiphatseina tamtah um hita chu. Aban le ama kamchang jenga jong hi, amaho news ho a chu ana ve leu chun, kei hi Kuki chate IDP camp gavil masapen, kei tobanga mihat ahilouleh mingam, hita Kuki gamsunga galut masa koimacha umpoi, kei kahi tia kiphatseina a ichan ham khat asei hita chu. Hichena chunga hi ichan ham khat a demna ibol uva, ahivanga chu ani ni a, nikhat ni ni chu press release ijat ham khat Kuki chaten ibol nau chu ahivang action imacha umlou. Hiche condemnation ibol u jong chu amin maimai a lekha peh a kibol a, athu a chu kanom pouve, hiche tobang kibol hi, hitihin kabol diu ahi tia, a action a kipodoh khatcha jong um kit talou, tua hi kichai kit hita chu. Hiche tobanga hi pan ilah u ahin, tua jong hi news kimu, tu le tua news kimu ahin, video kaga sem kon chetna chu hiche tobang thu hi hung ging kit ahin. Hiche hi Senapati District a kona Meitei hon Kuki chate gamsung ahin pal gouve. Hiche ahin pal ding ho, ahin pal ding ho hi BSF hon ahin mapui diu, BSF hon ahin puilut diu, highway ahin hopa diu, Kangpokpi District ahin jot diu, aban le phaitol sung lut ding ahi ti ho jong hi kimu hita chu. Min hita hi kangkang a ahin bol diu, achai ni teng le Kuki chaten tunia genthei hahsatna ithoh uva, kum ijat ham khat gilkel dangchah thoh a, igam inam a dinga ipanna ho hi mohseh hung soh kha ding ahi. Hijeh a chu kanam mite ho ikhah phat u ahitai. Tua jong hi lamlen ho hi eihon, thil hi ibol teng ule illegal tah a na itong jiuvin. Hijeh a chu kihat thei lou ahin, legal tah a natong hitin, highway ho bang chu inop mo le sum tampi pi kilah tah tah hen na, eiho le eiho chu kilhau hitin, adang ho chu genthei tah a lha jong leu hen, ka gamsung u hichi khuchi ka demand u neipeh tokah uva, hichi ho ka bol diu ahi, ti ahi, tax kila hen lang ahilou le, highway a hung ho phatechan a kicheck jing hen lang le, koi ham ipi sei ding, koimachan imacha sei thei lou ding ahi. Hichi ho chu ahahsai, Kuki chaten aphat chenga check abol uve, eisugenthei uve ti uva ahile, ithum u chu ipeh na diu chu tohgon solution khat chu hung pot ding hi chu la. Hichi jong chu hilou, tunia eihon imacha jong kibol talou, genthei hahsa ithoh nauva, SoO hon pan ahin lah uva, inam sepai hovin government toh talk ahin nei uva ahile, hichi government toh talk anei pa chu kum ichan ham khat hung che ding chu, masanga patna SoO hon talk ana nei u chu la, tuni chan geiya ipi progress um am, ipi jeh em tile, hichi mipi hon i support lou u chu. Na, masanga SoO hon sign ana bol uva, central government toh ana kihou laiya chu mipi hon kinahsah lou chu. Hin mu hen lang, eiho chu Union Territory ahilou le, Territorial Council ho bang chu ihin pe jong leu, SoO ho jal a chu kimu hi ding chu. SoO ho jong hi mo noise, mo houset ahilou le, mo dem hithei lou chu. Ipi jeh em tile, amaho igam inam ngailu a, atha ajung kipedoh a, ahinkho kipedoh leuva, igam inam a dinga panla hi chu. Tunia eiho panla lou hon inop nop a iga dem jiuva, amaho government toh talk nei suhsetna ding tohgon inei pau jong hi alangkhat a igel ahile chun adih adih lou chu. Hichi isuhset nauva, idem sang uva hi tosot u hitin, mipin kiphinna nei u hitin, mipin dharna bol u hitin, mipin lamlen kijotna bol u hitin, ajat jat na hi mipin support u hitin, amaho center toh akihou thei lou teng jongle, akihou theina ding lampi hi ngaitopi u hitin, hoitah a kisupport to utin, public movement jong phatechan a pan u hitin, amaho tosot jing leu hen, tuni chan geiya hichi chan gei ilhun lou diu ahin, ahinla tunia hi inam sung, igam sunga, min igam inam ngailu a, thil khat na ahin toh popo le, eiho le eiho kidem uva, suhsetna ding, eiho le eiho ikibol teng le, ihatna ihat u, ahivanga, melma douna ding ahilou vai le, igam inam a dinga thil thumna ding aum teng le, koimacha akipedoh ding i um thei ji lou pau hi, hichi hi da um tah khat ahin, ka nam mite ho ahithei ahile, ilunggel u khel u hitin, thil ibol jouseu hi, a rules veu tin, ihet lou vai le ahe ho dong u hitin, ahe hon aseidoh hi phatechan a jui u hitin, bol ji leu hen, hichiva hi, Kuki chate tuni chan geiya igenthei lou diu ahi, ti pa jong hi kaseidoh nom in ahi. Aban kit a hi gave leu hen, Kuki ten isuhmil gam u ta, isuhmil gam ta, isuhmil gam tauve ti ahin. Kuki ten isuhmil gam, isuhmil gam u chu ipi ham, ipi ham isuhmil u chu tile, igam u ihei u ta chu tuni a. Eiho hin haosa ho jong nasatah a oimona ipeh u chu. Ahi chu alangkhat a sei dinga chu hinge. Haosa ho jeh a koiman gam ahuh nom poi. Haosa hon bon pan la nom lou ding ahi chu. Ahivanga haosa ho jong angol jeh uva tile hen, oimona jong ahi deh poi. Amahon pan alah lou jeh uva, ahi ding bang tah a na atoh lou jeh uva tuni a hi gentheina mipin kitoh hi chu. Agam chu kihuhdoh hen lang, akho chu kinunglah kit jongle, koi ham avangpha ding, haosa ho hi chu la. Ahinla tuni a haosa hon hichi investment chu abol nom lou u hi chu. Hichi abol nom lou jeh uva tuni a hi gentheina itoh u chu. Meitei ho chu alangkhat a sei dinga chu akho a nunglut ding chu agam u hi chu, ama ama gam akinunglo got u hi chu. Ahivanga tuni a Kuki chaten ikho ho, igam ho nunglo te tile hen, haosa gam inunglo diu bou chu. Hichi chu akikhetna khat. Ahivanga chu tuni a Kuki chaten haosa ina nei jeh uva hi, haosa gam hi amipi nasan in jong kicho thei lou. Hichi keu, mipi keu hilouva, namdang jatdang ngin jong hichi haosa gam chu achoh thei lou chu. Hijeh a chu I gam u hi safe mai mai hi chu. I khahdoh na diuva kasei ahi o. Hiche haosa gam ho hi alangkhat na chu haosan rule ana nei hih henlang Indian government in phatetah a dan ana koi hih le tunia haosa hon jong agam u achan gam diu ta chu. Gam boi masang 2023 masang ho chu gave leu chun. Eiho haosa ho hin thu anei anei chu. Ahivanga haosa hon agam tampi ana kijohdoh uva. Meitei ho achensah uva. Meitei hon kho ahin sat uva. Kuki chate gam hung neo tultul jing. Hiche ho hi haosa mitmo jeh, haosa sumdu jeh a. Hiche ho tobang hi ana soh ahin. Ahinla hiche ho jouse chu tunia hi Kuki chate gam ahi ti jong hi kiseidoh nom ahi. Hiche i gam eilah peh u. I gam i nam, ichan ham khat a ahin engbol uva. Meitei hon eihin lahpeh na ho jong kisumil ta. I kho i jat ham khat ahal lha u hita. Ahivanga hiche ho jong i sumil u hita. Tunia i kithah gel u angai. Houin i jat ham khat eihal lhah peh u. Houin khat sahdoh na dinga hi crore tela sum lut ahin, ahinla hiche i Pathen houna ho jong tuni chan geiya hi i jat ham khat 300 val jen eihal lhah peh u ahitan, ahivanga tunia Christian langa leader fellowship kiti, Christian Leader Fellowship kiti hon jong imacha kamkehna jong neilou, kihetmosah tah a um u ahivanga chu eiho nam sunga, ministry um ho loi, ahilouleh, houbung jat jat um ho loi, kidemtona a chu i hatna, i hatna u hi chu. Hiche ho sanga hi, ahithei ahile, i gam i nam sunga, houbung i jat ham khat um a, houin i jat ham khat kihal lhahna chunga, tuni chan geiya central government henga memorandum ima jong kipelut lou, kiphinna jong kinei lou, ka religion u hiche chan geiya, i suhset peh uvin, hiche chan geiya phamo kasa uve ti ho jong imacha i geldoh lou pau hi pohnat um kisa ahi. Aban le i u i nao, i sopi i sanggam, i jat ham khat eitha peh u, athi ho jong tunia i sumil u hitam. Ahilou vaile, tunia anu um talou, apa um talou, ahilouleh acha um talou, genthei tah a gal ana jam a, tunia relief camp a um a, genthei tah a khosa ho jong i sumil u hitam ti jong hi i kigel thah u angai ti jong hi reminder type ma chu i hin sei kit u ahin, i nei i gou ho phai sunga, i nei i gou i lamdoh ho, kum ijat ham khat genthei tah a pan i hin lah uva, hichea nei le gou i hin kikhol ho, nikhat nini kah a ei suhmang peh u, hiche ho chunga jong kithangtom thei nailou, tuni chan geiya ka nei ka gou hi ka gam a ka kikoi lou va ahile, mi gam a ka koi ahile, hitia hi jan khat jan ni kah a se jeng thei, mang jeng thei, ken imacha ka bol thei poi ti jong hi tuni chan geiya i geldoh nailou ham ka nam mite ho. I nei i gou i suhmang ho hi lainatna i nei thei lou hitam. Hiche ho jong hi hoitah tah a i kigel phat u angai. Phat masa jong kana sei jing tan, in le lou hoitah tah nei jongle chun, na gam a na kisah lou va ahile chun, a safe na ding umlou ahi. Hijeh chun amasapen a gam nei masat angaiyin, gam i nei tengle in hoihoi, lou hoihoi nei u hitin, nei le gou phatetah in kibol u hite. Akhuti lou va ahile, tua hi gam le go nei lou va, nei le gou ijat nei jongle chun nang dinga a safe na aumpoi ti hi kigeldoh phat u ahitai ti jong hi ka seidoh kit nom in ahi. Achaina dinga hi i gam vengbit a pang ho, i gam i nam genthei hahsatna ve jou lou va, tunia i gam i nam a dinga ahinkho hin pedoh a, panla a, buffer zone a, a inkote aloi apai angaicheng dalha a, panmun hin la a, ahinkho phal leuva, duty post mun a hinkho mang ho, ipi bola tuni chan geiya i suhmil gam u hitam. I nop phat u le i house uvin, i nop phat u le neh le chah i ga pe uvin, i nop phat le i seise kit jiuvin, tua vangvang hi seiset ding jong kigo talou, kidon lou hila, ikoi tabang uva hi kamu tan, hiche ho hi igel a hile, alangkhat a pohnat um kasa in, igam inam genthei hahsatna hi kichai nailou, agal jong kichai nailou ahin, tuni chan geiya hi inam pasal pha hon hoitah tah a lampi eisempeh uva, gamgi hoitah a eingahpeh u ahin, ahinla tunia asunga cheng Meitei ho a kona eivenbitna sung uva cheng ho, eiho khat le khat kitohmona ding ihol uvin, khat le khat kinahna ding ihol jing tauvin ahile, hiche phamo akisa in, gal ihin nei til uva, buffer zone a nam pasal ho ahin pan uva, hoitah tah a tha le jung a ahung pan lai uva chu, a visit ding ho jong tampi i um uvin, neh le chah pe ding jong tampi i um uvin, tunia hi amaho kithopina ding, amaho panpina dinga, neh le chah ahilouleh tui khat beh, tui bom khat beh, tui liter khat beh, ga present u hite, pangkhom u hitin, pankhom hatna tin, sum le pai ga tohkhom u hitin, neh le chah ho jong ga pe soso u hite, iti uva hijongle, koimacha apang nom jong i um tapouvin, ka nam mite ho hitia hi pan ilah uva ahile, ithil del u hi, koipa thusei ham khat le bui akilai in, alaidoh ding konin adalha e tite isohkhah diu ahin, hijeh chun lunglhadai pou tin, tunia igam inam vengbitna, asunga eiho nomtah a i um theinau, panla ho hi isuhmil hoi u ahipoi ti jong hi achaina a kaga sei thei hintin. Hiche chungchanga hi Pu Lamminlun Singsit, CoTU Joint Secretary in jong villhahna aga nei in, masanga igam vengbitna, inam igam a dinga hung kipedoh ho, dinmun ho ivetna hile anem lheh jeng tan, vangset um akisa in, hijeh a chu aman jong mipi henga message neokhat ahin thot nomin, hiche ho jong hi video neocha ana veu tin, hiche video ihin vet chai teng uleh i video jong akichaina hiding ahitai. Hijeh chun aman minute 2 minute 3 thu ahin seina jong hi neocha ana veu hitin, mipi ho khang u hitin, ahithei chana igam inam venbitna dinga hi pan ilah uva, ikithah gel kit uva, igenthei ihahsat nau, jat dang nam dang ten ei engbol nau le eisuh genthei dan ho hi avela thoh taponge iti uva ahile, igenthei ihahsatna ho igeldoh uva, ikhaipi uva, ilungtup pau hi imolso tokah uva, ka nam mite ho pangkhom cheh dingin avelin kahin tem kit in ahi. Tuni nikho in phatseh a gam le nam ngailutna neitah a igam u venbitna dinga nam sepai hen lang volunteer hijongle gamgi ngah ho hi pachat lou thei ahipon. Tuni khon jong hiche Saibol area, Tuichin Phaimol area, hiche mol chunga um inam sepai ho, chuteng le inam volunteer hovin eiho nam khankho ding gelna a igam u venbit lou khoh jeh a, amahon jong asun ajan umlou a genthei hahsatna dap le sat hijongle athoh uva, go le dai hijongle athoh uva, lampi jong nomtah a lamlhahna thei jong hilou, neh le chah ninglhing sehna nomtah a kipohna thei jong hilou. Ahivang hiche molvum a hiche phalbi dap athoh uva, genthei tah a gam le nam a dinga aven nau pa hi tunin keima tah jong kakholjin in akimanchah dan u kaven. Nam ngailu mong mong ahiuvin. Hijeh hin amaho chunga hi eiho nam mipite jong hin kihilna kitilkhouna iman uva, adeh in inam sung u igam sung u hi ivet ahile gal nei lai ihiuvin, ahivangin kichep golseh langa ithao anomin, golnop bol thei chan ibol uvin, jan le jao khovah deh uvin, akingolsah lou le ai nia jong idimset uvin. Hiche ho hi inam sepai ho, chuteng le inam volunteer hovin genthei tah a gamgi angau hi napohnat lou ham? Tuni hin nam mipite ho jouse avelin kithah gel kit u hitin, adeh in National Highway panga cheng ho deh deh hin namgal aum lam isumil tauvin, hinkho nomtah imang uvin, Ahin ipi jeh a hinkho nomtah iman thei uva, ipi jeh a nomtah a neh le chah ikihol thei uva, ikhosah thei u ham ti hi koiman igel tapouvin. Tunia hi nomtah i um theinau hi, hiche kaumna mun, hiche lai genthei hahsat thoh puma genthei tah a, ahinkho phala gam le nam a dinga gamgi ngah jing ho jeh a hi tuni kho a hi nomtah hinkho iman thei u ahi jeh in, kanam mipite ho jouse tuni hin avel in kithah gel u hitin, inam gal u kichai pon, lolhinna jong inei naisai pouvin, hijeh in kilungkhat tah a pan lakhom jinga, chuteng le inam volunteer ho, inam sepai ho genthei hahsatna geldoh jing u hitin, amol lemsa ho gam le nam a dinga tuni chan geiya mi 200 val hinkho mol lem a, akisuse, chuteng le alol kitan, akhut kitan, alung kimulou ho hi athah in gel kit u hitin, Christmas jong hi eihon hiche ho lungput nei puma iman uva, Pathen henga i movement u lolhin theina dinga taona iman uva, eltol golse ahilouleh golnop ma mang lou dingin tuni hin achaina kejin kanam mipite ho jouse temna kahin nei uvin ahi, kakipah e. Hiche chan chu tunia Kuki News mangcha a ihin sei thei u hintin, tuni Kuki News hin ve a hin ngailha ho jouse nachung cheh uvin kakipah in, nabonchauvin Pathen in phatthei naboh jing tauhen.